Perkawinan ialah salah satu tuntutan agama, yang meraihkan fitrah semula jadi penciptaan manusia untuk hidup secara berpasang-pasangan. Ia juga perkara yang disyorkan oleh Al-Quran, dan hadis, dan perhubungan antara suami istri, disebut sebagai satu rahmat dan tanda kebesarannya. Konsep perkawinan didefinisikan sebagai mendirikan rumah tangga, bukan untuk melepaskan hasrat perhubungan suami istri semata-mata. Mendirikan rumah tangga ialah dapat menunaikan kewajiban suami istri, sebagai ibu bapa dan pendidik untuk anak-anak. Semua wanita mengimpikan kehidupan bahagia selepas berumah tangga dengan pasangan pilihan, berkahwin dan membina hidup baru bersama orang baru, tetapi berlainan dengan Elina, hidupnya penuh dengan liku-liku cabaran, mengharungi bahtera perkawinan bersama lelaki bernama Isyal. Elina dibesarkan dengan penuh kasih sayang dan diberikan pendidikan yang layak. Elina mempunyai seorang adik lelaki yaitu Aryan, walaupun membesar tanpa kasih sayang seorang ibu, Fauzi, ayah kandungnya, berjaya melengkapkan hidup dua orang anaknya dalam semua aspek kehidupan. Elina mampu membantu keluarga besarnya sesuai kemampuan, tetapi semuanya berubah selepas mendirikan rumah tangga bersama Isyal. Elina setuju dengan cadangan suaminya, berhenti kerja untuk fokus membesarkan dua orang anak mereka yang masih kecil. Bermulalah kisah Elina, wanita berkelulusan tinggi, yang mula mengabdikan diri demi anak-anak. Elina menjadi suri rumah sepenuh masa yang penuh dengan sifat keibuan. Elina sangat taat pada suami, baginya jatuh cinta pada seorang lelaki. Hanya sekali seumur hidup, dia juga seorang penyayang dan pemaaf. Kesibukan mengatur dua orang anak, menyebabkan Elina tidak ada masa untuk bersiap, penampilannya nampak macam emak-emak. Sifat baiknya sering menjadi sasaran untuk orang yang berniat buruk, termasuklah Isyal, suami sendiri. Pendapatan suaminya di sebuah syarikat tidak cukup menampung perbelanjaan harian mereka sekeluarga. Elina tidak berdiam diri, dia mula bekerja secara sambilan sebagai seorang penghantar makanan. Elina membawa bersama dua orang anak kecilnya semasa bekerja. Setiap kali orang luar memandang Elina yang sibuk menghantar makanan kepada pelanggan, orang meluahkan perasaan kagum dengan kesungguhan Elina bekerja bersama anak-anaknya. Walaupun tinggal berlainan rumah dengan ibu mentua, Elina sering menerima kritikan pedas dari ibu mentuanya yang suka mengkritik cara Elina menguruskan rumah, menguruskan anak-anak dan menguruskan diri sendiri. Hasna, ibu mentuanya membandingkan waktu mudanya dengan Elina, kononnya dia mampu menguruskan rumah tangga dengan sempurna, penampilan dirinya juga cukup terjaga, tidak seperti Elina yang digambarkan seperti wanita yang sudah melahirkan 10 orang anak. Nasib baiklah, bapak mentua Elina tidak seperti istrinya. Bapak mentua Elina selalu menangkan menantunya, dulu istrinya dibantu oleh seorang pembantu rumah, sebab itulah semua perkara dapat diuruskan dengan mudah. Berlainan dengan Elina yang perlu menyiapkan semua pekerjaan rumah, termasuklah menguruskan suami dan anak-anak sendirian. Mulanya Isyal tidak pernah kisah soal penampilan istrinya, dia paham tugas istrinya sebagai seorang ibu dan istri. Ada jugalah beberapa kali Elina makan hati dengan sikap suaminya yang kurang membantu menguruskan anak-anak. Tetapi Isyal bijak memainkan peranan sebagai suami, dia ungkapkan permintaan maaf, berkongsi rasa penat kerja seharian di pejabat. Elina mudah memaafkan, Elina terlalu sayangkan suaminya, tidak mungkin dia memendam perasaan marah berlebihan buat suami dan ayah kepada anak-anaknya. Salah satu sebab utama mengapa Isyal tidak merungut melihat penampilan Elina yang nampak macam emak-emak ialah, dia bukanlah orang kaya, pendapatan bulanannya hanya cukup menampung pendidikan anak-anak, dan perbelanjaan harian mereka sekeluarga. Sikap Isyal mula berubah selepas didekati seorang pekerja di syarikat sama, Astrid, pegawai atasan Isyal, seorang wanita dalam lingkungan umur 40-an, tepatnya 48 tahun. Awalnya, hubungan mereka hanya sebatas rakan sekerja, tetapi lama-kelamaan hubungan berubah menjadi hubungan terlarang. Adnan, rakan sekerja merangkap kawan Isyal, sering menasihati Isyal untuk tidak menduakan istrinya. Adnan sering memberi contoh dirinya sebagai suami yang setia. Isyal selalu memberi alasan, hubungan rapatnya dengan Astrid hanya sebatas rakan satu pejabat, tetapi takdir berkata lain, Isyal dan Astrid sering meluangkan waktu berdua, kononnya siapkan kerja, tetapi lama-kelamaan hati mula terpaut. Syaitan mula merasuk pikiran, dan akhirnya bermulalah hubungan gelap antara Isyal dan Astrid. Abil mula menggelar Astrid sebagai the office wife atau istri di pejabat, dan Astrid pula menggelar istri sah Isyal sebagai istri di rumah. Selepas menjalin hubungan terlarang bersama Astrid, Isyal mula berubah, dia mula geli melihat penampilan Elina yang disamakan macam orang tua.
Isyal juga malu ketika bersua muka dengan Astrid di depan rekan sekerja lain. Astrid agak terkejut melihat Elina, hampir tidak percaya Isyal memilih wanita serabai seperti Elina sebagai istri. Lebih menyedihkan, Astrid mula tunjukkan taring, dia berani datang ke rumah keluarga Isyal. Awalnya Elina tidak kisah, apalagi ketika mengenal Astrid sebagai atasan suaminya. Tetapi ketika rahasia hubungan gelap Isyal mula terbongkar, Elina mula mencari bukti kebenaran di sebalik berita kecurangan suaminya. Elina bersemuka dengan Isyal, mula mengajukan soalan, apakah betul suaminya ada hubungan terlarang dengan Astrid, apakah betul suaminya berlaku curang di belakangnya. Isyal menafikan semua tuduhan, disebabkan terlalu marah dia naik tangan, menampar pipi istrinya depan anak lelakinya yang masih kecil. Sepandai-pandai tupai melompat, akhirnya jatuh ke tanah juga. Elina berjaya mendapatkan bukti kecurangan suaminya menerusi rekaman suara. Isyal tidak dapat menafikan lagi kecurangannya selepas bukti rekaman suara ditunjukkan. Pernah Isyal dan Elina diundang makan malam bersama Omar dan Astrid. Elina menampar pipi Astrid, dia meluahkan amarah yang meluap-luap. Astrid sanggup menjalin hubungan dengan suami orang, padahal Omar sudah cukup sempurna, mampu memberikan harta dan kekayaan. Omar tidak percaya pada Elina. Baginya tidak mungkin Astrid sanggup curang dengan lelaki miskin seperti Isyal, dia sudah memberikan segala-galanya pada Astrid. Tetapi seiring berjalannya waktu, Omar akhirnya dapat membuktikan istrinya benar-benar curang di belakangnya. Dia nampak depan mata, Astrid dan Isyal berdua-duaan dalam bilik hotel dalam keadaan mencurigakan. Omar sangat profesional, dia tidak mengamuk dan tidak membuat kekecohan, dia hanya ungkapkan satu ayat yang membuat Astrid terduduk tidak berdaya. Omar menceraikan Astrid dengan talak satu, Isyal menjadi saksi penceraian mereka. Elina mula mengubah penampilan diri, mula memakai alat solek dan ingin sentiasa nampak kemas dan cantik depan suami, dengan harapan Isyal akan memutuskan hubungan dengan Astrid dan kembali ke pangkuan keluarga. Banyak juga cara Elina lakukan untuk menyelamatkan perkawinannya, demi memastikan dua orang anaknya membesar dengan kasih sayang seorang ayah. Elina ada berbincang dengan Omar, jika Omar mau rujuk semula dengan Astrid, Omar memberi gambaran yang membuat Elina terkejut. Omar menjelaskan hubungan Isyal dan Astrid sudah terlalu jauh, sukar untuk diselamatkan. Elina tidak menyangka suami yang selama ini dicintainya bukan sahaja curang, tetapi juga sudah melakukan dosa besar. Isyal sanggup berzina dengan istri orang di belakangnya selama ini. Lebih menyedihkan, ibu mentuanya juga selalu menangkan Isyal. Kononnya Isyal curang dan tidak setia, semuanya berpunca dari Elina yang tidak menjaga penampilan diri. Hasnah memberi contoh dirinya tetap berhias walaupun kini suri rumah sepenuh masa, bibirnya sentiasa merah dan bedak tebal seinci. Suaminya cukup setia dan tidak memandang wanita lain disebabkan dirinya terlalu cantik. Elina sangat kecewa, semua orang suka menangkan Isyal, kesalahan diletakkan sepenuhnya di bahunya. Isyal memang seorang lelaki yang pentingkan diri sendiri, bayangkan saja ketika Isyal bermasalah dengan Astrid dan Elina. Selepas hubungan gelap terbongkar, Isyal lebih memilih memujuk Astrid dengan membelikan rantai emas. Isyal sanggup membayar dengan kad kredit, tidak sadar dirinya sebenarnya seorang lelaki miskin, sanggup membelakangkan istri dan anak-anak demi mengejar penyondol tua. Isyal seolah hilang kewarasan, dia sanggup meninggalkan dua orang anaknya di rumah, untuk datang ke rumah Astrid, kekasih hatinya. Astrid tidak kurang hebatnya, dia sanggup memarahi Amara yang mengusir kekasih gelapnya dari rumah. Astrid menegaskan Amara tidak ada hak ikut campur dalam urusan pribadinya. Rumah yang Amara tempati masih atas nama Astrid. Astrid menampar pipi adiknya karena dituduh mempergunakan Isyal. Isyal dijadikan alat permainan dan pemuas nafsu Astrid. Amara tidak sanggup tinggal serumah dengan wanita tidak sadar diri, perampas suami orang. Amara memilih keluar dari rumah. Dia tidak akan kembali dan tidak menganggap Astrid sebagai kakak, selagi wanita itu masih menjalin hubungan terlarang dengan Isyal. Sehinggalah suatu masa, Elina terpaksa keluar bekerja untuk membantu ayahnya membayar angsuran rumah. Elina rasa sangat kasihan melihat situasi ayahnya yang sedang kesusahan. Ayah Elina sampai terpaksa menjual kereta peninggalan arwah istrinya, untuk membayar angsuran bulanan rumah. Lagipun, Elina juga perlu membayar komitmen perbelanjaan untuk keluarga kecilnya. Isyal sudah tidak membantu menanggung perbelanjaan anak-anak, sejak menjalin hubungan bersama Astrid. Isyal beri keizinan kepada Elina untuk bekerja, tetapi itulah, dia cemburu melihat Elina rapat dengan Ashraf, majikan Elina di bengkel. Setiap kali Elina suarakan rasa tidak puas hati pada Isyal, tentang tabiat suaminya yang suka tinggalkan anak-anak bersendirian di rumah, Isyal akan ungkit tanggung jawab Elina yang seharusnya duduk diam di rumah, jaga anak dan uruskan rumah.
Isyal juga menuduh Elina sengaja menggatal dengan Ashraf di tempat kerja. Alasan Elina yang mau bekerja demi membantu ayahnya tidak diterima. Isyal mula tersedar dari kesilapannya. Selepas ditegur secara bertubi-tubi oleh ibunya, Isyal mula menjauhkan diri dari Astrid, dan mula memperbaiki keretakan rumah tangganya. Astrid seolah-olah bermain tarik tali, kadang-kadang dia mahukan Omar kembali menjadi suaminya, tetapi dalam masa sama dia tidak sanggup kehilangan Isyal. Astrid secara berulang kali menghubungi Isyal tetapi panggilan tidak dijawab. Astrid juga menghantar message, tetapi tidak ada balasan dari lelaki itu. Isyal sedaya upaya menahan diri dari terus menghubungi Astrid, dan sebenarnya Astrid sangat sakit hati karena Omar bijak mengatur strategi menghancurkan hidupnya. Selepas bercerai dari Omar, Astrid sudah semestinya tidak mau melepaskan harta yang selama ini menghiasi hidupnya. Astrid sanggup menuntut sebahagian harta dari Omar, dia mau harta dibahagikan, dan sudah semestinya Omar tidak bersetuju dengan cadangan bekas istrinya itu. Omar telah berbincang dengan peguamnya. Omar mau peguam menyampaikan kepada peguam Astrid, Omar sanggup menarik balik saman zina terhadap Astrid, dengan syarat Astrid tidak boleh menuntut sebarang harta dari Omar. Astrid sungguh menyesal, karena tidak berjaya merahasiakan skandal terlarangnya dengan Isyal dari pengetahuan Omar, dan Astrid juga tidak mau kehilangan Isyal seperti mana dia kehilangan harta dari Omar. Makanya, Astrid menggunakan pelbagai cara untuk memastikan Isyal bersimpati padanya, dan terus tunduk padanya. Astrid mau pastikan Isyal terus menjadi miliknya, dia mau lelaki itu meninggalkan istri dan 2 orang anaknya. Astrid tidak mau melihat Isyal bahagia bersama keluarganya, sementara dirinya diceraikan dan ditinggalkan tanpa harta. Selepas puas merayu menggunakan ayat paling manis, Isyal kembali semula ke pangkuan Astrid. Isyal tidak mampu melupakan aksi mantap Astrid di atas ranjang, apatah lagi istrinya sudah tidak melayannya di atas katil selepas rahasia kecurangannya terbongkar. Aryan tidak sanggup melihat kakaknya terus menderita. Kesakitan yang Elina alami juga membuat Aryan mengalami sakit yang sama, apatah lagi ketika tersebar kabar buruk, Isyal sanggup ceraikan Elina, dengan alasan Astrid lebih perlukan Isyal. Aryan geram, Isyal tidak berpikir secara waras, anak-anaknya yang masih kecil perlukan kasih sayang seorang ayah. Wanita tua seperti Astrid tidak akan terkesan tanpa kehadiran Isyal, banyak lagi lelaki di luar sana yang lebih sesuai untuk Astrid. Satu kejadian telah membuat Aryan hilang kesabaran, dia ternampak Isyal dan Astrid bermesraan dalam lift. Bayangkan saja dia menyaksikan Isyal menggenggam tangan Astrid, wanita yang selama ini digelar istri di pejabat. Aryan hilang sabar, tercetuslah insiden pergaduhan antara Isyal dan Aryan di depan lift. Isyal suruh Aryan jangan menyibuk dan jangan mencampuri urusan pribadinya. Chen yang kebetulan ada di situ coba meleraikan pergaduhan Isyal dan Aryan. Chen memberitahu Astrid, Isyal bukanlah lelaki yang sesuai dengannya, Isyal pasti tidak mampu memberikan sesuatu yang Astrid mahukan. Namun, Astrid tidak peduli dengan pandangan orang lain, dia tetap mau mempertahankan Isyal untuk terus berada di sisinya. Tetap kata-kata yang Chen ungkapkan berjaya menjentik hati kecilnya, Astrid akui Isyal bukanlah lelaki sesuai untuk dijadikan pasangan hidup. Sebenarnya, sebelum Astrid berjaya memujuk Isyal untuk balik semula ke pangkuannya, Elina telah mengambil keputusan berhenti kerja dari bengkel Ashraf. Dia lakukan itu untuk selamatkan rumah tangganya, lagipun Isyal tidak ikhlas beri kebenaran pada Elina untuk bekerja. Tetapi insiden pergaduhan Aryan dan Isyal di depan lift membuat semuanya kacau bilau. Elina sangat terkejut ketika Isyal pulang ke rumah dalam keadaan marah. Dia melepaskan amarah yang sampai ke kemuncaknya, kepada istri dan 2 orang anaknya. Selepas bertengkar mulut, Isyal masuk ke bilik dan mengambil bagasi. Dia masukkan semua pakaian ke dalam beg, dia telah membuat keputusan untuk mengikuti Astrid. Nampaknya, Isyal telah memilih untuk bersama Astrid berbanding istri dan anak-anaknya. Tanpa ragu Isyal melangkah keluar rumah, pujukan Elina tidak memberi kesan, begitu juga tangisan anak-anak, yang mahu ayah mereka tetap berada di rumah. Isyal pergi, dan Elina kecewa. Pemergian Isyal benar-benar telah menghancurkan hati Elina sebagai seorang istri. Dalam keadaan bersedih, Elina memandang 2 orang anaknya yang masih terlalu kecil, anaknya masih perlukan dia untuk teruskan kehidupan. Tanpa berpikir panjang, Elina menerima tawaran kerja yang Ashraf dan Omar berikan, semuanya demi anak-anaknya. Elina perlu mencari uang untuk meneruskan kehidupan bersama anak-anak. Isyal sudah tidak memberikan uang perbelanjaan semenjak lari dari rumah, memilih berkesedudukan dengan Astrid, si penyondol tua. Selepas kepergian Isyal, kehidupan Elina mengalami perubahan besar. Dia berjuang untuk diri sendiri dan anak-anaknya. Ashraf juga seorang majikan yang sangat memahami.
Ashraf panik apabila mendapat berita Elina tidak sihat. Ashraf sanggup membawa Elina ke klinik. Hubungan Elina dan Ashraf juga semakin akrab, begitu juga dengan anak-anak Elina. Ashraf juga bijak mengambil hati anak-anak Elina. Dia membelikan pelbagai jenis hadiah. Ashraf sentiasa ada di sisi Elina dan anaknya. Ketika Elina susah, Ashraf sedia membantu walaupun tidak diminta. Ashraf berharap untuk meraih cinta Elina, tetapi tidak bagi Elina. Wanita itu masih sadar status dirinya sebagai istri orang. Tidak pernah terlintas di pikirannya untuk menduakan suami, walaupun hubungan rapatnya dengan Ashraf seringkali disalaharti. Tetapi selepas Isyal memilih Astrid, Isyal menyuarakan hasrat untuk bercerai dengan Elina. Mulanya Elina coba mempertahankan perkawinan demi anak-anak, tetapi Elina akhirnya akur. Dia bersetuju dengan cadangan Isyal untuk percepatkan lagi proses perceraian mereka. Selepas beberapa sesi pembicaraan di mahkamah, Elina nekat meneruskan rancangan asal, mau bercerai dan diceraikan dari Isyal. Akhirnya mereka pun bercerai. Isyal pula bersedia sehidup semati bersama Astrid. Bahagiakah Isyal selepas memilih bersekedudukan dengan Astrid dan meninggalkan istri serta anak-anaknya? Awalnya Isyal rasa sangat bahagia hidup bersama wanita tua, tetapi selepas mengetahui kisah silam Astrid dan tujuan wanita itu terus mengikatnya, Isyal mula menyesali keputusannya meninggalkan Elina. Isyal dapat tahu kisah silam Astrid. Rupanya wanita itu pernah bekerja sebagai pelacur kelas atasan. Walaupun berkali-kali Astrid menjelaskan dia terpaksa melakukan kerja haram itu untuk memberi kehidupan yang layak untuk adiknya, Isyal tidak percaya. Isyal juga tidak berpuas hati apabila mengetahui Astrid tidaklah serius dalam hubungan mereka. Isyal hanya dijadikan alat permainan, dan ada rahasia yang disembunyikan oleh wanita itu. Mungkin kalau setakat dengar gosip dari orang luar, Isyal masih boleh mempertimbangkan untuk terus bersama Astrid. Tetapi hati Isyal sangat sakit, selepas memilih meninggalkan Elina untuk mempertahankan hubungan cinta dengan Astrid. Wanita itu melayannya sangat dingin, nampak macam Astrid berpuas hati dapat menghancurkan rumah tangganya. Lebih mengecewakan, ketika Isyal ada depan mata, Astrid lebih memilih menetapkan janji temu dengan lelaki lain. Astrid berjanji temu dengan seorang lelaki bernama Chen. Betapa hancurnya hati Isyal selepas pengorbanan yang dilakukannya tidak dihargai Astrid. Tetapi Isyal tidak dapat menafikan kenyataan, dia tidak memiliki harta kekayaan untuk diberikan kepada Astrid, sebab itulah wanita itu hanya memandangnya sebelah mata sahaja. Hati Isyal sudah tidak tertahankan untuk menahan rasa sakit, dia merendahkan ego, memilih keluar dari hidup Astrid. Dengan perasaan tidak malu, Isyal balik semula ke rumah Elina dan anak-anaknya. Dia menangis semau-maunya, minta peluang ketiga dari Elina untuk memperbetulkan kesilapannya. Isyal berjanji tidak akan menghubungi Astrid atau mana-mana wanita lain selain Elina dan ibu kandungnya. Isyal berjanji tidak akan curang lagi, berjanji akan setia sampai mati pada Elina. Walaupun kecewa pernah ditinggalkan suami demi wanita lain, Elina tetap menerima Isyal. Elina tetap memaafkan suaminya demi anak-anak kecilnya. Bahagiakah Elina dan Isyal selepas memutuskan untuk berbaik semula? Kami kongsikan 3 prediksi episode akhir yang dikumpul dari pelbagai sumber. Memandangkan drama ini bukanlah adaptasi novel, jadi agak sukar untuk memastikan bagaimana drama akan berakhir. Prediksi episode akhir pertama, Isyal dan Elina bahagia hidup selamanya. Mereka saling memaafkan. Isyal juga sanggup menggantikan posisi Elina sebagai penjaga anak dan menguruskan rumah tangga. Elina tetap bekerja tetapi bukan lagi di bawah syarikat Ashraf dan Omar. Elina berjaya menjadi pekerja cemerlang dan mampu menjana pendapatan melebihi pendapatan Isyal di syarikat lama. Elina mula sadar selama ini, dia dianggap curang dengan Ashraf. Walaupun dia menganggap hubungan dengan Ashraf hanya sekadar pekerja dan majikan, tetapi jika diteliti sebenarnya perbuatan Elina boleh dianggap curang tanpa niat. Beberapa bulan selepas saling memaafkan dan menerima kesilapan antara satu sama lain, Isyal kembali bekerja di sebuah syarikat berprestige. Isyal tidak lagi sibuk seperti dulu, dia lebih mementingkan kualiti masa bersama keluarga. Prediksi episode akhir kedua, Elina maafkan Isyal dan coba menerimanya semula, tetapi Elina tidak dapat menipu diri sendiri. Dia sudah tidak mencintai Isyal, dia juga mau Isyal ceraikan dirinya secara baik. Elina tidak akan tuntut sebarang nafkah atau apa-apa tuntutan dari Isyal. Elina mau menjalani hidup tanpa bebanan pikiran. Mulanya Isyal menuduh Elina mau bercerai karena mau bersama Ashraf, tetapi sebaliknya Elina menafikan. Elina menegaskan dia mau mengejar cita-cita yang telah terkubur sejak bergelar istri Isyal. Akhirnya, tiada sudah kata-kata manis untuk memujuk Elina. Isyal terpaksa melafazkan talak cerai untuk kali kedua. Dia juga memberikan sepenuhnya hak penjagaan anak-anak kepada Elina. Rasa bahagia dinikmati sepenuhnya.
Walaupun tidak lagi bersuami, Elina bahagia bersama anak-anak dan keluarga kandungnya. Prediksi episode akhir ketiga mungkin paling tidak masuk akal. Elina memilih membalas perbuatan Isyal dengan menerima cinta Ashraf. Elina sengaja membuat Isyal sakit hati. Elina mau Isyal rasa bagaimana peritnya hati bila kesetiaan dibalas dengan kecurangan. Tetapi Elina tidaklah seperti Isyal curang sampai beraksi atas katil. Elina hanya menunjukkan betapa baiknya Ashraf, memberikan macam-macam hadiah, dan sanggup menghulurkan bantuan dalam apa juga aspek. Isyal cemburu sampai melafazkan talak 3, Elina bahagia bersama Ashraf selama-lamanya. Jadi apa pula yang berlaku pada Astrid, wanita paling ramai peminat dalam drama ini? Nampaknya nasib Astrid kurang baik, dia ditinggalkan dan tiada lelaki sudi mendekatinya.